Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger. D'Zäit flitt an alt nees ass e Joer an de Geschichtsbicher. Et war e Joer mat villen Héichten, awer och Déiften. Et war virun allem e Joer, an deem eis Solidaritéit, eise Versteesdemech an eis Mënschlechkeet gefrot waren. Wäerter, déi vu jeehier an eiser Gemeng héich gehale ginn. A fir déi mir eis och an Zukunft wäerten asetzen. Asetzen wäerte mer eis och weiderhin fir eng Gemeng, an där et sech gutt liewe léisst. An an där keen ze kuerz kënnt. Dee kierzlech gestëmmte Budget ass an deem Sënn ee vun der Kontinuitéit an der Stabilitéit. Zesumme mam Gemengerot an all eise Servicer. Investéiere mer och an Zukunft an eis Infrastrukturen an an eis Awunnerinnen an Awunner. Méi abordabele Wunnengsbau. Aarbechten u Kanal, Strooss a Waasser. Den Ausbau vun eiser héichwäerteger Kannerbetreiung. Oder och nach den Avancement vum Belval Sud sinn dobäi just e puer vun eise Prioritéiten. Dat nächst Joer wäert virun allem awer och en kulturellen Héichpunkt fir eis Gemeng sinn. Am Kader vun der europäescher Kulturhaaptstad Esch 2022, Sti mär am Juli mat eisem grousse Gemengeprojet Loop ee Mount laang besonnesch am Fokus. Donieft entstinn mam Pavillon am Parc Belval an dem Sentier Historique am Wëntgel zwee attraktiv Fixpunkten, déi dëst Kulturjoer iwwerdauere wäerten. Wéi där gesitt, bleift eis Gemeng a Beweegung, dëst awer ouni dat grousst Ganzt aus dem Bléck ze verléieren. Mär hoffe jiddefalls, dass der Äech alleguerte weiderhin wuel an eiser Gemeng fillt a wënschen Äech, Ärer Famill an Ärer Léifsten alles Guddes fir dat neit Joer a besonnesch eng gutt Gesondheet.